Feliz atardi, señor Reginald Römer. Otro informacion importante y interesante cu nos a bay ricibi awe for di boca di señor Römer. E ta autor, profesor, un stimador di idioma, principalmente nos idioma Papiamento. Señor Römer, un bia mas feliz atardi. Bon tardi, oyente. Bon, awe den ultimo seri di kuater ku nos ta tin pa nos siguidónan via di nos plataformanan, nos ta bai kombersá ku señor Römer tokante di ban opservá un tiki, ban aserká un tiki, ban kombersá un tiki tokante di dikshonarionan na papiamentu. Un tópiko masha masha interesante mes. Mi kier sa na mi kas mi tin ya masha tantu diccionario di di hopi idioma i kasi tur ultimo tempu m'a buska diccionarionan bieu na papiamentu unu ku ta di Jansen For di aña diesnuebe kuarenta i seis, e tabata un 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 pader, el a traha su diccionario, anto tambe nos conoce e diccionarionan di señor Hoyer. Willem Hoyer. Willem Hoyer, i asina nos a haña diferente despues di listanan di palabra, di Sidney Joubert, bo a haña di Pierre Lauffer tambe tabatin algun lista, Antoine Maduro ku su tambe ku su vokabularionan, Luis Daal, anto ultimamente nos a haña di Ratzlaff, nos tin diferente dikshionario, Van Putten, Florimond van Putten i Igma de Windt tambe. Cual mas? Cual mas? Ah, sí, tin esun di Dijkhoff. Dijkhoff, Mario Dijkhoff, cu mi kier sa tambe señora de Jesus ta yud'é un tempo, tambe mas interesante, defunto tambe. Pero bo sa, anto m'a cuminsa personalmente tambe cu algo asina. Mi ta kòrda basta aña pasá un alumno a bisa mi, Meneer, skirbi e diccionario? Mi di no, diccionario mi ke pa meneer skirbi kuminsá ku un diccionario. Anto mi di kuné, bo sa ta mal idea. Anto asina mi a kuminsá un lista chikitu. Anto mi di no, esei ta bira manera un lista di palabra, anto mira e otronan bo ta haña e tradukshon hulandes. Mi di no, mi ta bese di otro manera, si un diksionario multilingwe di kuater idioma. Ademas mi ke pa e ta splikativo, splika e nifikashon di e palabra i kaminda bo ta haña ku tin un poko duda di konsepto, buska un ilustrashon pa aklará pa e persona, e usuario tin algu bon su dilanti. Anto e proyekto ei ta un proyekto di 21 aña, mi ta trahando riba dje. E ta den e fase di revishon awor aki i mi ta spera ku laga nos spera e aña aki òf kuminsamentu ya pasá mi a bisa ya a bini varios kos meimei. Entre otro covid y tur eseynan cu a pone cu e trabou a stanca un poco, pero awor ta den revision y mi ta spera cu pronto nos bisa fin di aña of cuminsamento di otro aña e ta cla. E ta un obra masha dushi mes, un trabou masha dushi mes, hopi palabra nobo. Hopi palabra nobo so tambe m'a tene kuenta ku e e bokabulario di nos hóbennan. Hopi palabra ku a sali for di uso tambe. Palabra arkaiko. Arkaiko. Anto e neologismonan ku ta esnan nobo. I e. Mi a apresiá tambe hopi palabra di Boneiru, Aruba, ku mi ta bisa bal la pena pone nan tambe. I asina e ta ta un obra gigante, pero bunita. Kon señor Römer a hasi, pasobra naturalmente, pasobra di mes ta den e un dikshonario bo ta lesa, bo ta tende. Sí. Kon a deal ku palabranan tonal? Pasobra nos un idioma tonal. E hòmber a kana pa e bai kumpra un kana di hariña. Exactamente. E para a para den palu. Exactamente. Esei ma ma mi no mustra señor Angelica. Mi ta pone e caminda e mester ta e tono abou, mi ta baha e silaba. Enton e tono ariba mi ta subi e silaba. Awor aki ku teknologia bo por hasi. Tin m'a mira tambe tin hende ta pone un strepi, un strepi horizontal, un strepi vertikal. Anto ami ami ta hisa e silaba of baha e silaba. Si e ta di énfasis igual, e ta riba mes nivel. Manera mi a bisa ora te di di djarason, awaseru, bo ta haña tur e e e ta alsa, e ta ariba. Mientras ku si mi a bisa kana, ya, i kana, ke mende bo ta haña kana, e silaba promé ta abou, Mester mas bah'é, anto esun ta keda normal na su lugá, ento ora e ta sustantivo e ta e ta bira diferente. Asina bo ta bo ta mira, anto e e splikashon ta di forma kursivo. Bo ta haña e entrada pretu, lèter diki, bo ta haña e nifikashon na ingles ku ta blou, Bo ta haña e español, no, e ingles ta kòrá, español ta blou, anto e hulandes ta oraño, anto e splikashon ta kursivo. Aki rato mi ta laga Dai un seña, bista, bo ta tira un esta bista. bon no, Sí. esta bon. Palabranan standarisá, ora mi wak, mi mira riba of den e buki di oro. Mi ta mira, bon, a manera paralisá si, pasobra no a sigui kuné, pero mi ta imaginá mi ku tin palabra ta sigui bin. Claro. Pero kiko nos, kiko nos tin ku hasi ku e parti, òf kon nos tin ku mira e partinan di palabranan standarisá? Bo mester sigui bòrda riba dje. Anto kaminda mi a bisa ora ta ei, pone na promé lugá e prinsipionan básiko di bon papiamentu, anto bo ta sigui amplia bo bo bokabulario. Mi ta kòrda Enrique a saka un buki di animal, anto e ta menshoná diferente bisa animal ku ardia, por ehèmpel. Ardia no, nos no tin ardia na Kòrsou, pero ardia ta un eekhoorn. Awa, kon bo ta bay yama e e palabra, e animal ei na papiamentu? Ardia, ku YA, ardia. Elefante el a pone, e no a pone giraf, el a pone girafa. Girafa. Papiando atrobe di e prinsipio ku palabra, mayoria palabra na papiamentu ta kaba ku sílaba habrí, Exactamente, vokal. exactamente. Anto, kora, si bo tin un rendier, na hulandes, na papiamentu ta un reno. Ya, un reno. Un hert, nos tin biná. El venado, biná. Komprendé? Anto ta típiko, ta asina nos mester laga nos papiamentu krese. I i i ya, mi ta spera ku nos ta sigui riba e e e pia ei pa a menshoná Buki di Oro, pero Buki di Oro segun mi a a sigui algun konseho ku ya no ta, segun mi no korektamente, algun konseho ku no ta bon. Por ehèmpel e palabra tempu di di covid ku vakuna, ku vakuná. Bakuna ku bakuna anto bo ta bo ta bo ta daña anto tur hende ta para riba nan ta kuminsá usa e palabra robes nan ta bisa bo ku buki di oro buki di oro manera ta algu sagrado no ami tin mi mi interogativonan fuertemente ku ei nan no nan no hasi masha bon trabou. Si mi mira e Desaroyo di señor Römer mes pa ku idioma, mi ta tuma nota di un agresividat positivo den wak e parti sientífiko tambe di e idioma. Klaro, bo mester bo mester investigá, bo mester buska, bo mester kompará sobra Nos mester siña respetá tambe e uso ku nos ta tende riba kaya. Anto bisa tal palabra nunka mi gato, un gato. Bo ta outomático pensa gato ta spañó. No, nos tin gato na papiamentu. Un gato, un gato ta duna bo gatiero. Un gai ku ta nèk bo. Un gato ta un gai sabí. Bo komprende un persona Bibu. Bibu. E tipo di palabranan ka sali un poko for di uso pa nos duna nan rebibá nan. Anto mi no ta kuminsamentu mi tabata mas agresivo, na mi pone asina, tabata saka mi remitidonan, tabata haña diferente yamada tambe ku ta bisa mi, homber bo ta kontra, bo ta zundra hendenan, bo ta ofendé hende. Mi bisa no, okey, nto mi a siña di No publica nada mas sin busca drechi, investiga anto skirbi nan y publica nan. Esey ta e strategia cu mi ta sigui awor aki. Sí. Den cuadro di rebibamento y tambe productividad, m'a saca un palabra. Anto e palabra ey, m'a inventa un palabra cu ta consisti di dos, anto m'a Pa lijm nan na otro. Pa pega nan. Si. E palabra ta brasunchi. Bo ta duna un un brasa i un sunchi pareu. Brasunchi. Kon e palabra ei por bin den e. No, mi ta kere bo por bo por krea sierto palabra pero e mester tin un tiki e ta mashi bunita i inventivo pero mi no sa si e ta bai Un tempu mi kier sa Sidney Joubert tambe kier a menshoná e heitnan, sa di bunita heit, anto ku tipo di konstrukshonnan asina, anto el haña hopi hopi reakshon ku ta bisa no laga nos un kuminsá ku e asuntu ei. Anto por ehèmpel bo nos por construi si of saca palabra nobo nos bisa un abri boter un abri boter un abri carta un abri bleki of un aparato pa abri bleki un abri bleki Un abri boter, un abri karta. Un kombinashon. Sí, ku nos ta hasi, ku señora Dijkhoff a usa den su disertashon, kon forma palabra. Bo ta kue verbo, bo ta kue un sustantivo òf kombinashon, bo ta traha palabra, manera spanta para. Sí, awo ke brasa sunchi bisa. E ta bira brasunchi. Brasunchi. Brasa sunchi, brasunchi. Nos por purba. Pone den huntu. Nos por purba. E parti di trese kombinashonnan ei ta interesante, pasobra bo ta bai, ah si, loke mi ta bai puntra señor Reumer prome no sera, ta e parti di e onderlegger. Ah. Onderlegger. Ja. Bon, netje, bonito palabra p'e na papiamentu. Sí, nos no tin nodi di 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 pone onderlegger. Ei bo kuminsá bo tin onder, ku nos no konosé na papiamentu, legger tambe ta un palabra ku nos no konosé, miéntras nos tin taharenchi. Un palabra ku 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 ta eksistí na. Papiamentu. Taha renchi. Taha renchi. Ku ta e verbo taha ta Evitá. Evitá. Taha di traha un renchi riba mesa ku un glas ku awa, un glas ku bibida òf un kòpi te. Entonces palabra original, outéntiko. Masha masha danki señor No, Reginald Römer. Tabata un placer. Esaki tabata nos ultimo bisa nos ultimo edishon pa loke ta trata nos idioma papiamentu. Nos a siña masha hopi mes i nos ta konfia ku esaki tambe lo ta parti di siñansa nobo i kisas ku hende lo sigui borda riba loke nan ta tende den e programanan aki ku Biblioteka Nashonal Kòrsou ta trese tur djarason dos or. Tur kos bon, éksito i te otro okashon. No, Ru. Un placer. Don Arturo, finito. E nos a caba, oh. Sí, bon, bon na tempo, toch? Sí, sí, sí. Check, kiko mi. Mister Latour, we are ready, finish. Djis pone stop e. Nos stop e.